Саха национальный курдерный кампания нам нагов филиала территориумите сурбе бьестлан толдам. Во билете угодным Петр Сивцев атана нам улогон история в нанеграфии музеегар. Теле студию лелян кельбитологон сэддатар быстап катурдам. Нехлене кен рангатыгар сурбе бьесу устатане студию лехеттера тутта сэлджа сэлджа вит малларын арас тугеннерой дебюнне харты скалары тахардылар. Олохтох теле студия магнеги директорина на кенте Захарович Кривошапкина нам мута нам телевидне тигру лелян юнен сайдан кынат юнерлен тақсыбы сурналысты редакторды салайчылар үгістер. Манитенге оғы теле студиялары республикаға кейнік білдебіттірем. Студия технической өттюнен хатчылыта, саңырдыта Гаврил Петрович Шишкин салай еркемегі атағыр тұрбута. Самый чугайден манна бұл музей үлігіте Рустам Федоров ден жөп бағайы мұнны коңыр бұт әбіт. Аны ғытылынан тан фотозоны дегкаду, әбетер задник дегкаду. Онна бұл музей директор Александр Иванович Капырин тоқпар импыр-чимпыр-тие бұл стендалары оңырды. История барды маңын көстер. Қартысқанның кәпсі история бүй көрді бітті біле біт. Тоқ қаған қанына бол бұтын. Оның бұл үші бәтір әхін асты. Үлі қамында стуғынан, история тұғынан